Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya di Motovlog. Oh, barbar nih fixernya nih. Oh, CBR juga nih. Oke. Kita mengintili. Apa itu mengintili? Mengikuti spek Verzanya. Wah, pelan Verzanya. Oke, kita boleh juga nih fixer nih. Ridernya. Oh, jalannya. Ada bayi, santai. Nih gua lupa ngebawa sarung tangan. Lincah bener tuh motor fiction. Wow. Postur jalannya membahayakan. Kita ikuti aja. Gerimis lagi coy. Jalannya ramai. Oke, ikutan masuk kiri dong. Wow. Rame nih jalannya nih. Oh. Wow. Hampir ngeleset. Oke, tadi setelah kita ngopi, bukan ngopi sih, minum susu jahe sama tuh anak. Jauh banget dah dia udah.
cepet banget dah tuh orang. Emang gak ada akhlak bawahnya nih. Udah lama sih gua pengen bikin konten sama Afidin nih. Si pengendara barbar. Dan baru kali ini sih duet bareng. Wow, anginnya gede banget. Cok. Astagfirullah, kasar amat ya. Anjay. Kita tembak-tembakin. Aduh dulu. Jalannya cok. Kita cukup mengintili aja. Wow. Ini tim kebut-kebutan.
gua habis, cowok. Bensin gua habis. Itu masih ada sisa di resnya. Ayo dong, tambah dong. Wow, wow, wow. Ini jalan kampung masih tetap kenceng ya. Gak mikirin jalan sempit. Untung agak sepi. Yang penting mah halus, hajar. Gak mikirin bensin habis, cowok. Wow, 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 wow. Hampir coy, kecepit. Tim kebut malam. Mudah-mudahan bisa sampai rumah nanti.
Hajar terus. Terikat nggak sih? Oke, jalannya udah mulai padat dan sudah hampir sampai juga. Wow, kita belok kiri.